Reprezentante Konsellu Veteranus Munisípiu Ermera husu ba oan sira husi veteranus tenke buka hatene istória kona-ba partisipasaun inan-aman nian iha funu. Tanba ne'e, sira sei moris tenke halo ona sira-nia ibadatu sira-ne'e. Ha'u hanoin, badak liu, ha'u la ko'alia barak. Ida-ne'e mak ha'u hato'o. Ha'u labele ko'alia liu buat hotu-hotu. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba família sira, ha'u husu deskulpa, keta konsellu nia atendimentu ruma, ita-boot sira-nia ligasaun ruma ba ami la di'ak karik, iha ne'e ami husu deskulpa ba ita-boot sira. Ha'u lori konsellu nia naran husu deskulpa ba ita-boot sira. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o, obrigadu. Reprezenta família matebian saudozu no oan-kiak Feto-Faluk nian, ami hato'o ami-nia hakuak boot no agradesimentu hakru'uk ba família sira hotu, ba autoridade sira hotu ne'ebé maka ho situasaun ida hanesan ohin prezidente autoridade ko'alia,